Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuneuk peudong jamaah seumbahyang suboh, salah seorang dari sahabat Nabi bernama Ali bin Abi Thalib. Beliau terlambat ke masjid. Neukalon jeuem poh 5 lewat 15, di masjid ka neuazan. Bergegas Ali bin Abi Thalib neucok bajée, neucok reudak leungkap deungon peci, berangkat Ali bin Abi Thalib untuk melaksana solat subuh bersama Nabi. Setiba Ali bin Abi Thalib di masjid, rupanya bak kulah masjid nyan hai mak na sidroe ureuëng tuha nyang teungoh neucawoe-cawoe ié. Ali neudong i sampéng neukheun lé Ali bin Abi Thalib, "Assalamualaikum." Hana neuseuôt lé ureuëng tuha nyang teungoh-teungoh neucawoe ié bak kulah. Neupike lé Saidina Ali mungken hana gét deuh neudeungoe ubit neubi. Keumbali Ali bin Abi Thalib neuulang keudua kalinya deungon lafaz, "Assalamualaikum." Juga hana neukupée hai mi, hana neupeureumeun lé ureuëng tuha teuseubut. Sira ngon neubi saleuem kali nyang keulhée neupeurayeuk nada suara dan neupéh bak bahô ureuëng tuha nyan deungon lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pam, neupéh bak bahô. Rhot ureuëng tuha nyan lam kulah. Watée ka rhot lam kulah, neuseunyum jaroe oleh Ali bin Abi Thalib neutarek. Sira ngon neutarek neutanyong lé Ali bin Abi Thalib, "Wahai Syekh, wahai ureuëng tuha, tahukah engkau berapa kali saya mengulangi salam untuk anda tadi?" Keumbali ureuëng tuha nyan neutanyong bak Saidina Ali, "Hai aneuëk muda, tahukah engkau kepada siapakah yang sunnah engkau memberi salam?" Neujaweueb oleh Ali bin Abi Thalib, "Tahu, untuk sesama muslim, sesama Islam. Lôn kon ureuëng Islam. Lôn nakeuh sidroe iblis nyang tugaih watée beungoh untuk lôn peuteungeut ureuëng supaya bék diseumbahyang suboh." Rupanya Ali bin Abi Thalib salah target dalam memberi, keu soe neubi, keu syai, inoe na syaitan. Meunyoe hana ci jok saleuem bék tamong lam golongan iblis bunoe teuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan kheun kahi umat Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'asa nabiyyana wa sayyidana Muhammadan abdillah. Allazi waladathu ummuhu Aminah bi Makkatal Mukarramah fi 12 min syahrir Rabiul Awal. Summa amarahu bil hijrati ilal Madinatil Munawwarah linasyrid dinil Islamiyah wa tufiya fiha wa dufina fiha. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qaddimu a'malakum lidaril akhirah tajidu indaha fawzan wa najah. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Innama bu'istu li utammimal makarimal akhlak." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Para hadirin sidang jamaah pengunjung dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah pada malam yang penuh berakah ini, sama-sama memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan nikmat Allah lah, sehingga bak malam nyoe geutanyoe mantong neubi nikmat iman dan Islam, sehingga kaki mau melangkah untuk meramaikan acara Maulidur Rasul, di mana Nabi neupeugah, soe mantong nyang cinta kepada Rasulullah, di penghujung masa padahai Nabi singoh hana lé, mereka adalah termasuk orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soe mantong nyang cinta kepada Nabi, padahai tanyoe umat nyang udeb di akhir zaman, kita tidak pernah melihat bagaimana wajahnya. Kita tidak pernah menatap mukanya. Kita tidak pernah berbicara dengannya. Pula kita tidak hidup semasa dengannya. Tapi rasa cinta kepada Nabi luar biasa yang tumbuh daripada hati. Maka ini adalah orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai neuk, aneuk, na cinta neuk keu Nabi neuk? Na cinta keu Rasulullah? Ha, na sayang keu Nabi aneuk? Na rindu keu Nabi? Kalau memang rindu kepada Nabi, mari kita bahas sejarah-sejarah yang menyangkut dengan Nabi dan dengar baik-baik, jangan berbicara. Ha, Nabi nyan soe po aneuk? Nabi soe po aneuk? Aneuk Abdul, hai mak, Abdullah soe po aneuk, mak? Aneuk Abdul Muthalib. Abdul Muthalib soe po aneuk, ayah? Ha? Kamoe theun inan, inan pu. Ho ka, Abdul Muthalib soe po aneuk, ayah? Aneuk? Aneuk? Ka jampu-jampu, na nyang kheun Abdul Manaf, na nyang kheun Abdul Wahab, nyang beutôi soe? Hah? Aneuk Nabi padum droe aneuk? Aneuk Nabi na tujoh. Nyang pertama, Qasim. Nyang keudua, Abdullah. Nyang keulhèe, Ibrahim. Nyang keupeuet, Zainab. Nyang keulimong, Ruqayyah. Nyang keunam, nyang keutujoh, Fatimah. Ka Fatimah idang bak keudua. Apa penting beuna tujoh droe. Aneuk Nabi beutaturi na tujoh droe. Lhèe droe agam teuma nyang peuet ureueng inong. Teuma nyang agam nyang phôn Qasim, dua Abdullah, lhèe Ibrahim, aneuk Nabi bak Maria. Teuma nyang inong, teuma nyang inong nyang phôn Fatimah. Zainab Ruqayyah, Zainab Ruqayyah seuleumong dua. Di Ummi Kalsum, Ummi Kalsum aneuk nyang teuleuet. Zainab masa cut, masa cut meuninggai donya. Di Ummi Kalsum, Ummi Kalsum aneuk nyang teuleuet. Zainab masa cut, masa cut meuninggai donya. Meulintèe Nabi padum droe? Aneuk, meulintèe Nabi padum droe? Meulintèe Nabi dari pihak aneuk inong padum droe? Dua. Toh-toh? Ali dan Ali meukawen deungon Fatimah. Masa di Meukah, yoh goh neubungka. Utsman meunikah deungon Ruqayyah, na cit di Meukah, tanoh mulia. Hana treb teuma, hana treb teuma wafeuet Ruqayyah. Nabi peunikah, Nabi peunikah kali keudua, neupulang balée, lah balée bak Ummi Kalsum. Hana padum thon, padum thon wafeuet lom teuma, neupulang balée, lah balée bak Ummi Kalsum. Hana padum thon, padum thon wafeuet lom teuma. Tinggai Fatimah, tinggai Fatimah laén hana lé. Aneuk boh até, aneuk boh até Saidul Anbiya. Lheueh wafeuet Nabi lah Nabi 6 buleuen sampoe. Hana treb dudoe, lah dudoe Fatimah Zuhra. Lheueh wafeuet Nabi lah Nabi 6 buleuen sampoe. Hana treb dudoe, lah dudoe Fatimah Zuhra. Hafai nyoe beuh. Nyan HP ka teurakam kan? Hafai beuh. Enteuk deungoe lom trok rumoh beuh. Ya, meunan. Kemudian, selawat bernadakan salam, mari sama-sama dan bersamalah geutanyoe sanjung sajikan kepada seorang tokoh Islam yang gagah perkasa, yang tidak pernah takut nyawa melayang, yang tidak pernah takut diancam. Beliau adalah putra daripada Abdullah, boh hati daripada Sayyidatul Aminah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, Nabi watée neuba agama jameun diancam oleh para jahiliyah, dirhom deungon kotoran-kotoran unta, dirhom ngon aneuk batée sampai gigoe keu Nabi beukah. Begitulah perjuangan Rasulullah. Tapi Nabi tidak pernah gentar, tidak pernah takut, tidak pernah frustasi atas segala takdir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata-kata penghormatan. Pertama sekali ulôn tuan ucapkan kepada ayah rohani geutanyoe bersama, Abu Pimpinan Dayah, Pimpinan Balai Pengajian, beserta ummi dan keluarga. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah neubi beupanyang umu, beuék geubuka mata hati geutanyoe nyang mantong geulap dalam bidang ilmu pengetahuan agama. Hadirin kaum muslimin nyang ulôn tuan peumulia, ilôn watée lôn eu Abu bangga deungoe. 75 thon umu geuh, seumangat lagée bak aneuk muda 25 thon. Suara boleh hilang, tapi semangat Islam tidak pernah luntur. Tenaga boleh lemah, tapi kekuatan iman tidak boleh lemah. Syaitan boleh berada di pinggir-pinggir kita, asal kita punya pagar supaya syaitan tidak bisa merenggut iman yang ada dalam jiwa geutanyoe. Neujaga ummi, abu-abu banmandum, ayah rohani geutanyoe nyang mantong di teungoh-teungoh geutanyoe. Ata ijih mak meunoe, barô meuyum sipuo-puo watée ata nyan ka hana lé. Watée ka hana lé meumeukheun-kheun teuk, pakon jameun han kujak beuet, pakon jameun han kutem langkah keunan. Allahummaghfir lahu, Ayah Sop di Jeunieb, Teungku. Ribuan mata yang menangis, ratusan jiwa yang terpukul kala mendengar berita beliau telah tiada. Padahal masa hidupnya, lôn Teungku jarak tinggai ngon Ayah Sop hana jiôh. Lôn tinggal di Palembang, beliau tinggal di Jeunieb. Dalam artian pertemuan sering terjadi. Maknanya ketika ayah neuseumeubeuet, kadang-kadang na roh tanyoe lam kawan nyan. Kadang-kadang watée ayah neuisi tausiah, kadang na roh tanyoe nyang deungoe lam kawan nyan. Dalam artian lôn hana aséng meunyoe ngon Ayah Sop Jeunieb nyan. Sering meurumpok, bahkan u dayah nyan pernah lôn jak-jak, walau lôn beuet kon bak teumpat nyan. Ilôn mak, ilôn beuet di Mudi, Samalanga. Glah dua SMA lôn nyoe arah nyoe, nyoe karab tapak lôn ka sering nyoe ateueh tanoh Paya Rabo nyoe. Mungken sagoe nyoe sagai nyang hana lôn tamong. Bak masjid pernah, bak meunasah Paya Rabo juga pernah, Babah Krueng juga pernah, sampai trok bak Krueng Haji pernah ilôn bak masjid nyan. Meunyoe keudeh sampai trok Cot Rawatu, Teungku. Meunyoe keudeh lom sampai trok Cot Calang. Sama deungon nyang lôn neuk peugah, Sawang nyoe lôn kon ureuëng aséng, walau terkadang malam nyoe barô neukalon, cuman hana lôn tamong lam lorong nyoe sagai. Maka malam nyoe mi ayah-ayah banmandum meunyoe nyang leubeh tuha bak lôn, neuanggap adoe woe u gampông, meunyoe brat lom tuha, neuanggap aneuëk nyang woe u gampông malam nyoe. Meunyoe adék nyang di bawah umur lôn, anggap aduen nyang woe u gampông bak malam nyoe. Maka malam nyoe, peugah aba sidroe aneuëk ngon sidroe ureuëng chik, peugah aba sidroe adék ngon sidroe abang, peugah aba sidroe murit deungon gurée. Nyoe tema geutanyoe bak malam nyoe. Aneuëk nyang peugah aba ngon ureuëng chik kadang kala eunteuk mak. Na narit-narit lôn nyang kureueng paih watée neudeungoe. Kureueng meukeunong. Sang teungku nyan agak gasa bacut narit. Ilôn gampông i Geumpang, Teungku, lam uteuen Klek Klok, ihôi. Nan teumpat Geumpang ilée? Hei, nan teumpat Geumpang? Hana. Meunyoe nyang Paya Rabo blah nan, Teungku, sering ya. Bahkan padub-padub buleuen nyang ka u likot, entah 5 buleuen leubeh kureueng, almarhum Allahummaghfir lahu, ayah lôn tuan, tameudoa beuluwah kubu. Ramé jamaah nyang di Paya Rabo, nyang neupimpin oleh ayah di Paya Rabo, Ayah Wan, neujak silaturahmi keudeh bak lôn, neujak takziah bak almarhum ayah lôn tuan. Maka Paya Rabo deungon lôn kon lé aséng, Teungku, walau terkadang keu ureuëng droeneuh nyang di sagoe rot noe mungken aséng karena jareueng-jareueng bak lôn tamong. Para hadirin, sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Berikutnya takzim dan penghormatan kepada gurée-gurée ulôn tuan yang hana mungkin ulôn tuan sebutkan satu persatu. Takzim dan penghormatan juga kepada Teungku Geuchik Gampông. Mudah-mudahan beliau senantiasa menjadi panutan untuk masyarakat, pemimpin yang baik untuk masyarakat, layak seperti Saidina Umar waktu beliau diangkat sebagai khalifah. Beliau selalu membenarkan yang benar dan menyalahkan yang salah, menghancurkan yang batil dan menguatkan yang benar. Itulah Khalifah Umar bin Khattab. Meunyoe salah, Teungku, jangankan gob Saidina Umar, keuluwarga neupoh. Rupanya, Teungku, kepribadian Saidina Umar, keadilan Saidina Umar sudah ada dalam hatinya mulai dari Saidina Umar gohlom neutamong Islam. Hai mi, apakah masalah Umar bacut jih? Umar bin Khattab, hai mak, sigohlom neutamong Islam keadilan ka na bak gobnyan meunurot agama jahiliyah watée nyan. Umar bin Khattab nyoe merupakan pendeta besar. Beliau memiliki kekuatan yang sangat ditakutkan oleh ureuëng-ureuëng laén. Ateueh nama berhadapan dengan Saidina Umar, tidak ada seorang laki-laki yang berani menentang dengan Umar bin Khattab. Langsung dibunuh. Ini adalah keperkasaan Umar bin Khattab. Sehingga jangankan kaum Quraisy, umat Muslim bak watée nyan gentar menghadapi Umar bin Khattab. Mi ayah banmandum. Keuadilan Umar ditegakkan bahkan sigohlom gobnyan tamong Islam. Watée nyan hai mi ayah-ayah banmandum, Umar bin Khattab pendeta besar, neudong di ateueh saboh podium, neupeugét peungumuman oleh Umar bin Khattab. Peungumuman kepada seluruh masyarakat kota Mekah. Soe mantong nyang lahé aneuëk inong nyang dapat meruntuhkan martabat kita sebagai laki-laki, bunuh dia, jangan biarkan mereka hidup. Nyoe peraturan nyang neupeugét oleh Umar bin Khattab. Hana treb lheueh neupeugét peungumuman nyan, rupanya peurumoh daripada Umar bin Khattab dalam keuadaan meungandong, ayah. Meulahé teuk aneuëk Umar bin Khattab. Ban lahé hai mi, ban saboh inong. Lahé aneuëk Umar bin Khattab ban saboh inong. Keubeutulan watée lahé aneuëk Umar bin Khattab, ayah, hana Umar sajan peurumoh geuh. Sehingga meususah teuk mak daripada aneuëk manyak nyan, peurumoh dari Umar bin Khattab. Kiban cara neupeuseulamat aneuëk geuh. Karena nyang nama di ureuëng chik inong beurangkapeue aneuëk jih, ya. Bék lé tapeugah aneuëk nyang sempurna lahé meunan, takalon mata sempurna lagak, idong cukup tari, babah ubé ôk kon lagée babah geude watée takhém trok punyueng. Lagak that-that aneuëk nyang lahé aneuëk manyak nyan. Teungoh meucinta deh. Kiban cara neupeulaku, kiban cara bék geupoh lé ayah Umar bin Khattab. Dudoe lam pikeran Umar bin Khattab, neuan lam pikeran peurumoh Umar bin Khattab. Nyoe payah lôn peugét aneuëk nyoe beulagée aneuëk agam. Geubisik bak punyueng daripada bidan. Neupeugah bak bidan, "Hai bidan, lôn lakée tulông bak droeneuh. Bék neupeugah-peugah bak ayah aneuëk miet lôn nyoe aneuëk inong." Neujaga oleh peurumoh Umar bin Khattab rahasia nyan sampai menjelang umur aneuëk Umar bin Khattab 7 thon, hana neuteupeue lé Umar bin Khattab bahwa aneuëk nyan aneuëk inong. Neupangkas rambot layak seperti laki-laki. Neubi pakaian lagée aneuëk agam dan kebiasaan anak perempuan tersebut dididik sebagai laki-laki, nampak sebagai aneuëk laki-laki. Sehingga teupeue teuk Umar bin Khattab hana geuteupeue nyan aneuëk inong. Watée ka trok umu 7 thon mi ayah-ayah banmandum, teuingat Umar bin Khattab. Nyoe ukeue aneuëk manyak nyoe kheueh nyang tukang gantong Umar bin Khattab, nyang tukang mat peudeueng rayeuk, nyang meunentang nyoe aneuëk nyoe nyang tukang lanjut peujuangan Umar bin Khattab. Untuk melanjutkan perjuangan Umar bin Khattab, neucok aneuëk nyang meutuwah nyan. Neupeurunoe teungku meunyoe keunoe ilmé bela diri. Nah, nan duri nyan ilmé bela diri. Nah, ha, keunan nyang muda-muda nyang kukuk na kala? Nah, meunan. Neupeurunoe ateueh ilmé. Watée neupeurunoe ilmé bela diri, aneuëk dara nyan meurihek. Karena ureuëng inong ureuëng agam jih beda. Beuthat hebat that ureuëng inong watée meugrôp-grôp ka bagaih hék. Neusimak nafah nyang ka lheueh Umar bin Khattab. Watée neupeurunoe meugrôp-grôp lé Umar, aneuëk dara nyan bagaih hék. Neukalon nafah bagah-bagah that tadi. Dudoe lé teungoh-teungoh hék nyan ikheun lé aneuëk dara nyan, lé aneuëk manyak nyang bunoe nyan. "Ayah, ayah, lôn sakét ié, ayah. Neubi ayah siat watée lôn jak tueng ié." Sigohlom neubeurangkat bunoe aneuëk nyan beusata Umar, neusah bak puyueng lé mak aneuëk manyak nyan bak aneuëk meutuwah nyan. "Aneuëk, bila eunteuk gata sakét ié teungoh tamaén-maén ngon ayah, óh ka toh ié hai aneuëk meutuwah bék toe-toe that ngon ayah, tajak bak teumpat nyang jiôh bacut aneuëk." "Gét, mak." Ipatéh lagée mak peugah. Beudôh aneuëk manyak nyan meusom teuk jak toh ié. Ilikot bak kayée nyoe bak surah nyoe uroe nyoe. Tapi hana that jiôh ngon Umar bin Khattab. Punyueng Umar bin Khattab teungku jamok po lheueh deungoe. Nyoe ban lisek Umar bin Khattab. Watée itong ié aneuëk manyak nyan, ping, iproi. Teuingat lé Umar bin Khattab nyan kon ié aneuëk agam. Nyan kadang trok bak sunyi nyoe beda. Ié kana jih teungku meunyoe ureuëng carông. Nyan bék lé takalon ureuëng óh itong ié tadeungoe sunyi ureuëng inong ngon ié ureuëng agam ka beda. Ingat keu Umar bin Khattab nyoe ka kon. Sang meunurot ipo ié nyan kon ié aneuëk agam. Ié aneuëk inong, nyan ragu Umar bin Khattab geujak pastikan. Ban neukalon hai mak, ban saboh aneuëk aneuk inong. Beungéh Umar bin Khattab cukup brat. Meuneukoh teuk saboh uruek, saboh lubang. Itanyong lé aneuk meutuwah nyan bak ayah, "Ayah, ayah, keupeue ayah ka leukoh uruek nyan?" "Hai neuk, nyoe jurus teurakhir keu gata neuk. Lôn neuk peurunoe jurus bela diri dalam uruek neuk." "Oh, meunan ayah, ka na leumiet hana idong ka keuh nyoe meunan." Lheueh geukoh uruek kira-kira ka ék takue aneuk manyak nyan, geuyue treun aneuk manyak nyan lam uruek nyan. Neucok peudeueng lé Umar bin Khattab, tak neutak bak takue tijôh. Takue lam uruek nyan neutanom lé Umar bin Khattab. Bandua dari jiôh neukalon bak peudeueng lé peurumoh Saidina Umar, darah meutijôh-tijôh, leumo peurumoh Umar bin Khattab. Beginilah kekejaman jahiliyah dahulu kala. Lahirlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watée nyan mi ayah-ayah banmandum, Umar bin Khattab gohlom neutamong Islam. Mantong berseberangan dengan Rasulullah. Dudoe lheueh neutamong Umar bin Khattab dalam Islam, kembali beliau melakukan satu keadilan dalam Islam, membunuh anak laki-lakinya dengan tangannya sendiri, bernama Abu Syammah. Maka singkat tacok kesimpulan bak Umar ilée bacut mak. Umar bin Khattab lam udeb na teupoh dua droe aneuk. Yang pertama, aneuk inong. Beliau membunuh anak perempuannya saat beliau belum masuk dalam Islam. Dudoe watée lheueh neutamong Islam, Rasulullah ka neuwoe bak Allah, neulantik Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah. Neuwoe Abu Bakar As-Siddiq bak Allah, neulantik Umar bin Khattab sebagai khalifah, neudong lom ateueh mimbar keusekian kalinya. Pengumuman, "Lôn bi thée keupada seuluruh rakyat lôn nyang na di kota Makkah," kata Umar. "Soe mantong nyang teujadi peurzinaan, mabök dan laén sebagainya, nyang meuzina lôn jilek 100 goe jilek." Nyan kalon budak Umar. Lheueh padub-padub nyoe uroe nyan, teujadilah Abu Syamah. Beudôh Abu Syamah padahai aneuk Umar nyang paleng soleh, mak ayah-ayah banmandum. Neubeurangkat neuwét-wét di dalam kota Makkah. Rupanya watée neuwét-wét nyan Saidina Abu Syamah mulai keuhausan. Neukalon na sidroe aneuk dara nyang meukat air minuman. Lé Abu Syamah nyoe hana neuturi minuman keras teuh nyang mabök teuh nyang hana. Meurôh teuk neujieb lé Abu Syamah. Watée neujieb Abu Syamah mulai tidak sadarkan diri. Akhirnya Abu Syamah berzina dengan penjual minuman tersebut. Lheueh geumeuzina mi ayah-ayah banmandum, hamil aneuk dara nyang bunoe. Watée sedang-sedang hamil ka padub buleuen, jijak aneuk dara nyan bak Abu Syamah, jijak aneuk dara nyan bak Umar bin Khattab, jipeugah oleh aneuk inong nyan bahwa nyoe nakeuh aneuk daripada Abu Syamah, mirah kuyueng Umar bin Khattab. Neuhôi Abu Syamah, "Wahai putraku Abu Syamah, kemarilah." Geujak Abu Syamah menghadap Umar bin Khattab. Neutanyong, "Nyoe, nyoe, nyoe." Hana lôn tuléh. Maka neuhôi ajudan-ajudan nyang na dalam istana nyang dipimpin oleh Umar bin Khattab, neurajam Abu Syamah 100 goe. 20 goe neurajam. Barô trok kali 20, neukheun lé Abu Syamah, "Ayah, ayah, neubi keu lôn siat watée ayah, neubuka siat mata lôn ayah. Lôn neukalon keu teurakhir kali wajah droen ayah, bék lé neupoh lôn ayah meutuah. Neubi siat meusidetik mantong neubuka mata lôn, lôn neukalon wajah droen keu teurakhir kali." Meusah bak punyueng oleh Umar bin Khattab bak Abu Syamah, "Aneuk meutuah, lôn poh nyoe kon benci keu gata, tapi lôn sayang keu gata. Aneuk, meunyoe lôn buka mata gata takalon lôn lam donya, paki aneuk han meurumpok singoh di uroe akhirat, hana neubuka." 40 goe neujilét Abu Syamah ka leumah. "Ayah, ayah, neubuka siat mata lôn, ayah. Lôn neukalon wajah mak lôn, lôn rindu that-that keu mak, kadang siat hana meurumpok lôn kalon lé." Neusah lom bak punyueng lé Abu Syamah, "Aneuk meutuah, Meunyoe takalon mak lam donya pakri, aneuk singoh di uroe akhirat han tarumpok kalon lé, neutôb lom. Sampai 80 goe neujilét. Meuninggal Abu Syamah, neukheun lé Umar bin Khattab lanjut sampai 100 goe. Kon lagèe uroe nyoe mak, kon na awak meucewek-cewek, rumpok-rumpok. Kon na takalon-kalon bak media sosial. Hanya kan ureueng lagèe nyoe juga. Kon meunan jilét lam Islam, kon meunan. Dua boh cara lam Islam, mak. Na zina muhsan, na zina ghairu muhsan. Meunyoe zina muhsan, zina ureueng nyang ka lheueh meukawen, peurumoh ka na, gobnyan mantong meuzina ngon ureueng nyang laén. Nyan huköm jih kon seupôt, tapi tanom bak binéh jalan, óh lewat ureueng rhom manök batèe. Soe nyang lewat rhom, soe nyang lewat rhom, sampai pajan piôh, sampai maté. Huköm Islam. Meunyoe ureueng nyang zina nyan ghairu muhsan, makna zina nyang ghairu muhsan gohlom peureunah neumeunikah nyan. Aneuk dara ngon aneuk muda sama-sama mantong lajang. Nyan barô ceurita rajam lagèe teujadi meunoe bak Abu Syamah. Seupôt 100 goe. Teukeudi Allah takdirkan umu panyang seulamat. Meunyoe memang meuninggai bak 80 goe, lanjut 20 goe teuk. Meunyoe minum minuman keras 80 goe. Uroe nyoe nyang mabök-mabök, nyang ka keunong minuman-minuman nyang memabukkan nyang dapat menghilangkan akal sehat, nyan seubeunarnya huköm Islam na seupôt. Seupôt jih 80 goe. Nyang seupôt jih untuk neulantik oleh raja atau pemimpin nyang na dalam kecamatan nyan. Nyang kira badan-badan sehat, kon ureueng-ureueng sakét. Nyang watèe geuseupôt gobnyan nunggu beutiga, beuhabéh teunaga geuseupôt, kon jak mayang-mayang nyan. Uroe nyoe na jipeugah, ipeugah, ipeuék, ureueng inong nyang teujadi perzinahan ipeuék ateueh saboh panggong, seupôt teuk, nyan takzir na, takzir nyoe meunan. Meunyoe takzir kan poh untuk peusakét, tapi poh untuk peumalée. Nyan beda. Beda takzir deungon rajam. Meunyoe takzir, poh untuk peumalée, untuk hasil malée. Takzir nyan kon keu ureueng meuzina. Keu saboh cit, keu ureueng meucewek nyang gohlom meuzina. Nyan takzir nyan. Meunyoe ka teujadi zina, kon lé takzir, rajam atau jilét. Ya, meunan lam huköm Islam. Maka, le that-that ayah, ya, huköm Islam nyang gohlom tajalankan. Kai-kai kheun lé awak kheun-kheun nyoe tapeupah tanyoe. Nyoe meunyoe meunang nyoe, nyoe paih that-that Islam tapeugong. Tapi nyang beumeumasyhur Islam ilée nomor sa. Lheueh nyan awak-awak nyan ya lét mai lé. Hana wéh peugong nyang ka lheueh-ka lheueh nyan. Peue nyang ka ipeugah? Ilôn nunggu. Nyoe ka lôn peugah lé biôh. Bèk, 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 bèk lé, nyoe hana nyang beungèh. Nyoe hana nyang beungèh nyoe. Bèk ka leupah boh, ka meujalan. Nyoe buet ka lheueh. Hana lé mayang-mayang, ka seuleusai lé nyoe. Ilôn nunggu, deungoe lôn dang. Ilôn hana saho-saho. Dari jameun ka ilôn lôn jak dakwah-dakwah, walau hana padat-padat that lagèe gob, ilôn lôn geumeubuet. Geutelepon lé ayah. Na watèe malam Senin, tanggai 5. Oh, tanggai. Oh, tanggai 1. Malam Senin tanggai 1. Neulangkah keunoe Paya Rapo. Na acara pengajian. Meunyoe bak balè beuet, Abu. Ya, beusakét lôn neulangkah. Karena ilôn seumeubeuet ibu. Peureulèe tasampaikan, tameurumpok-meurumpok ngon aneuk-aneuk nyang beuet. Kadang singoh rayeuk trok jak bak lôn. Nyan awak Paya Rapo nyang di bak dayah lôn. Ha, ilôn na lôn buka dayah di tujoh. Tapi keu na tadroe awak tagoe. Makna jih na sidroe ureueng kaya. Nyoe lôn peugah keunoe lé bacut. Na sidroe ureueng kaya. Neupeugöt dayah neubloe tanoh hai mi meutuwah 5 boh hekta. Ayah di Paya Rapo ka lheueh hadir bak lôn. Dayah iduek bak binéh laôt. Lheueh neupeugöt bangunan bilék asrama dua boh lantai beuton keu aneuk inong. Neupeugöt bilék aneuk agam ala kadar bacut. Ya, ulôn tuan untuk lôn seumeubeuet bak teumpat nyan lôn duek inan. Nyang bak lôn nyan aneuk miet mondok, aneuk miet tinggai teutap inan hana woe-woe. Cuman kugeue, ilôn na lôn buka droe kugeue. Ho laén lom. Nyan tadroe kali ada gob. Ya, beuna. Jadi doa pertama bak Abu, bak gurèe-gurèe ulôn tuan, Bak kaum mak, kaum ayah, karena meunyoe kaum sapat-sapat meunoe nyoe, inoe na sidroe salah sidroe nyang geuteurimong doa nyang hana taturi lé geutanyoe. Gohlom teuntèe lôn, gohlom teuntèe ureueng droeneuh. Pokok lam kawan nyoe na sidroe ureueng nyang mustajabah doa. Lôn mohon bak droeneuh. Ata nyang ka lôn reuncanakan nyoe mi, ayah-ayah banmandum. Kiban cara, ukeue ata nyan beubergerak, beutôk lagèe maksud dan tujuan ulôn tuan. Ilôn hana lôn program peue laén. Hana lôn program lôn jak dakwah ukeue sabe-sabe, hana. Nyang na lam pikeran lôn lagèe nyang ka geuamanah lé gurèe, mak. Hai aneuk meutuwah, nyoe lôn peugah lé konsep bacut. Meuseu gata 'oh tawoe u gampông singoh ka tamat balè, ka tamat dayah. Bèk that fokus-fokus jak dakwah tiep-tiep malam. Tatakotkan singoh aneuk miet, aneuk miet akan terlantar. Malam nyoe lôn beuseudia that lôn jak dakwah nyang peurtama nan teupeu mak. Peurtama that-that baroesa menjelang pemilu. Rata dayah na pré siat dan ilôn mantong pré, uroe Selasa nyoe. Uroe Selasa lusa, nyan mantong pré, balek awaknyan aktif lom malam Rabu. Jadi nyang lôn neupeugah, pusat pemikiran lôn tuan, kiban cara tanoh wakaf nyang ka lheueh lôn teurimong 2000 mètè di Kecamatan Pelimbang, nyang keudepannya reuncana lôn buka ukeue singoh ata nyang beuberjalan. Mudah-mudahan deungon beureukat doa-doa ureueng droen mandum, trok lagèe ban hajat dan cita-cita. Kemudian, kata-kata takzim dan penghormatan berikutnya kepada tokoh-tokoh masyarakat, cendekiawan-cendekiawan yang hana mungkin ulôn tuan sebutkan satu persatu. Takzim dan penghormatan dan kata-kata kesayangan kamoe kepada adik-adik ulôn tuan, santriwan dan santriwati nyang neujak beuet malam ataupun neujak beuet uroe. Mudah-mudahan kalian ke depan menjadi generasi-generasi yang baik, generasi yang kenal dengan Allah, generasi yang kenal dengan Rasulullah, pula generasi yang kuat iman dan kuat Islam di dalam dada-dada kalian. Para hadirin sidang jamaah dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn beurangkat bunoe mak ayah-ayah banmandum sekitaran jeuem poh 5 lewat 20 menit dari Palembang. Lôn kasat dalam hati. Peue mantong nyang lôn sampaikan di ateueh podium nyang cukup sederhana nyoe. Pertama, insya Allah beujeuet sebagai payong adapun hujeuen, beujeuet sebagai peunawa bila sakét, beujeuet sebagai seulimut di kala teungoh malam, beujeuet sebagai seusuap makanan di kala keulaparan, pula beujeuet sebagai seuteuguk minuman di kala keuhausan. Intinya, beuna manfaat dunya wal akhirat. Nyoe gohlom tapeugah haba mak mantong mukadimah. Lôn neutanyong ilèe. Malam nyoe 'et poh padum tapeugah haba? Ya, kiban nyang pakat ureueng droeneuh. Teungku tapeugah haba 'et poh 10 mantong, poh 10, tapi woe nyoe tapeugah ayo. Ka poh 10. Meunyoe neupeugah teungoh 11, teungoh 11 tatreun ju. Meunyoe neupeugah poh 12, poh 13 tatreun ju. Hai mi, nyang sagoe jih ilèe. Nyang jiôh-jiôh payah tatanyong ilèe. Hai mak, malam nyoe peue poh tapiôh dakwah, lôn neukalon 'et na neuh cinta keu Nabi. Poh? Poh 1. Ureueng inong jaga poh 1. Ayah nyang bak likot, ayah abang-abang nyang di likot. Peue poh tapiôh ceuramah malam nyoe? Poh 12. Ya, poh 12, ha? Poh 2. Nyang rakeue nyoe peue poh tapiôh dakwah? Poh? Peue leupie nyang ikeu lé biasa, nyang ikeu kan mangat-mangat bacut nyoe, nyang ikeu ka leupie biasa, ka ureueng nyang moto BE, tapi nyang memang likot. Nyang ikeu biasa nyang toe-toe sipir nyan aman-aman saja. Nyoe nyang memang ka awak duek ikeu, ka mudah awak duek ikeu, paling ngon cerita. Hai mi nyang duek ikeu. Malam nyoe peue poh tapiôh dakwah? Poh 12. Poh 12, poh 1, dan poh 2. Ya, nyoe meunyoe hana neuduek neupiôh, nyoe neupreh deuek. Kami ayah-ayah banmandum, ureueng chik ulôn tuan nyang ulôn tuan peumulia. Rasulullah neutitip amanah bak geutanyoe. Peue teuma neutitip amanah dalam saboh hadis neusampaikan, "Al-Islam kal jasadil wahid." Agama nyoe, Islam nyoe, na kheueh sibagai tuboh nyang saboh, tuboh nyang satu. Hai mi, tuboh satu meunyoe memang ukée cumeukab nyang meusipat batée mata na igli. Nah, bak ukée cumeukab nyang meudarah nyang boh ubat boh soe. Buet ya, nyoe geukheun Islam. Ureueng laén nyang meudapat musibah, tanyoe ureueng Islam laén bantu ureueng nyang musibah nyan. Di Palestina iprang lé awak Israel. Han mungken tajak keudeh jiôh that-that mak. Padub-padub buleuen nyang ka u likot, Masjidil Aqsa nyang beurada di Palestina digeumbok, tidak dibolehkan masuk dalam masjid tersebut. Hana bebas tamong jak ibadat lam masjid nyan. Awak Palestina itimbak teungku aneuk miet manyak-manyak ubé nyoe aneuk mata diculek teungku. Lidah ikoh. Nyoe dum durjana nyang dilakukan oleh para Israel laknatillah. Tanyoe sebagai sesama Islam, óh takalon keujadian-keujadian nyang meunan, hana meurasa iba, hana meurasa sayang. Biasa mantong, lôn-lôn gue-gue. Nyan prinsip tanyoe. Makna jih kah-kah lôn-lôn hana meurusan teupeu tanyoe. Nyoe teungku gohlom geupeunan tanyoe Islam nyang sempurna. Leubeh-leubeh nyang saboh bumoe Aceh taduek mak. Di tanyoe ngon Cut Kak nyan sabe-sabe tameupingkong-pingkong butée dua teuh. Di tanyoe ngon Cut Bang nyan saboh sibak rukok tapiep dua teuh. Jameun watée muda saboh bantai taéh dua lam pesantren. Jameun watée ubeuet-beuet teuh saboh itangen sidroe weng sidroe duek ilikot. Óh tajak beurangkaho hana péng ék tubée tabloe saboh glah tajép dua-dua, nyoe dum kompak jameun. Uroe nyoe ka na teungku lam gampông-gampông. Ngon gara-gara bacut masalah ka peucah beulah. Hana lé meujak-jak, hana lé sambong silaturahmi. Padahai kadang masalah-masalah ubeut na. Itanyoe bèk peungeut lé gob, beucarông udeb. Toh contoh mak peukara ubeut lôn kalon lam gampông. Hai mi lôn seumeubeuet-seumeubeuet lam gampông. Na lôn meungon-meungon ngon ureueng tuha cit. Kadang-kadang óh geuceurita teungku masalah seupele that-that. Nyan teupeue masalah putôh taloe silaturahmi. Na sidroe ureueng inong ka ada padé. Ya, neudeungoe lé beutôi nyoe. Sidroe ureueng inong ka ada padé. Óh geuadé padé teungku manok cit ka keunan buet droe jih. Hana meutatune-tune tupo manok deh trok bak padé geutanyoe. Neudong dari jiôh neukheun bak manok, "Shh, shh." Manok óh tahi jiplueng siat, geuai balek lom cit ka meunan biasa droe. Ha'ék geupike lé ka hék-hék that bak geuparoh geucok batée sineuk. Tham geurong manok, bah keunong bak teuôt manok nyoe. Meupatah gaki iwoe rumoh manok nyan ka icén-cén tu. Rupanya rumoh manok nyan ureueng sampoe rumoh gobnyan po. Watée geukalon manok ka inong ikheun lé aneuk ureueng po rumoh nyan, ureueng po manok. "Hai mak, manok tanyoe ka patah gaki." "Pakon patah gaki?" Geurom lé Cut Kak sampoe rumoh nyan tanyoe. Meugeudong lé papa geuh, "Oh, ka hebat that-that. Ngon manok jeuet lawan meunyoe beuhe keunoe, keunoe nyoe pat lawan bèk ngon manok." Ka pancing emosi. Di ureueng po padé pih gobnyan teungoh nyan geulau uroe tarek gadai padé meunoe kan. Aneuk-aneuk padé lai dong idamong. Geukheun bak ureueng po manok. Ureueng po manok ngon manok ka saban, saban, saban hana utak. Ka meudawa-dawa geuh ngon gara-gara manok. Ikheun lé ureueng po manok, "Meunyoe meunan hai tupo, mulai jeuem nyoe, mulai uroe nyoe, nyan pageue ék nan jeuem. Maté lôn bèk kajak kah, maté kah hana kujak lôn." Nah, neukalon. Ka putôh taloe silaturahmi. Hana lé hubungan keluarga. Padahai jameun dukung meuseunyum-seunyum kuah pli. Awai takheun cupo-cupo, mangat that bèk kong asen goe sagoe nyan. han mangat, ma lôn bloe ongkoh masen. Ongkoh masen itam rueng. Lôn geubloe lé ayah aneuk miet bak Pasai Geurugok bunoe. Mamèh kuah geudeh. Kuah pliek. Neubi coba saboh bangkong, ka saboh bangkong boh. Di ureueng po rumoh nyan cit ka biasa. Nyan meunyoe gohlom na asoe bangkong, gohlom seunyum ka habéh. Singoh beudôh cupo nyan meugeureuboh di manok potong. Ka geutiek manok potong. Ah, geutiek gulée bak pisang nyan, inoe biasa kon bak pisang, ada beungoh bak bawang putéh. Ah, dabun ngon bawang putéh. Geudong bak binéh pageue cupo, cupo. Nyoe pat bangkong dan baroe nyoe. Ban geucok bangkong ka na siman, alah na muphom jih raya balah-balah. Ha, jameun meunan gét dua geuh. Uroe nyoe ka putôh taloe silaturahmi. Nyang gura hai mak meunoe lôn neuk peugah. Nyang gura nan teupat. Nyan, iduek gura jih. Manok meunoe ka patah tuot meugeuba di rumoh. Geucok geudrop neupeutamong lam rumoh. Geuboh kunyét, geuboh nyoe, geuboh jih bacut-bacut sapeue. Lhèe uroe, limong uroe manok nyan ka jiplueng lagèe biasa. Beudôh manok nyan jak meungon lom ngon ureueng manok ureueng po padé bunoe. Ka manok nyan ka jak lôk pageue lom, jak meungon ngon manok ureueng po padé. Manok ka meungon lagèe biasa na beuih-beuih lé nyan. Ih, tanyoe ka beungèh sama deungon tanyoe sobat manok model. Ah, neukalon rupa jih ngon geutanyoe ka gét manok. Manok hana dendam jih. Lheueh patah tuot keunan jak pajoh buah silom. Ih, tanyoe ka meukoh-koh taloe silaturahmi, bèk meunan cupo. Bèk meunan mi udép tanyoe. Beujroh-jroh tameuudép. Ah, baroesa padub-padub uroe nyang ka u likot. Nyang ka meunan bah meunan keudeh bèk lé, nyang meutunyok bèk lé meusiyong-siyong haba. Sapai inoe teungku nyoe lôn peugah ayoe malam nyoe. Ka ureueng teungku peucah lam keuluwarga, tré lakoe ngon binoe, putôh hubungan silaturahmi adoe ngon aduen, bah beda-beda pilihan, ayo bui-bui keudeh. Hana ibi sapeue. Jadi masalah beda pilihan dah beda keudeh. Nyoe malam nyoe kon kampanye, kon kampanye lam ka selesai. Nyoe lôn neuk peudepan masalah bacut bèk teujadi lam gampông Dewata nyan. Pakon mandum peugah ukeue na peumilihan lom. Oh na pilihan nyang paih bak até nyan yu, nyang ka paih nyan, ini peupah yu. Ikot ka paih tarek peupah yu. Nyang bèk meukeun-keun. Ka meukeun-keun ulama dihujat, ulama dicaci maki, ulama dikheun beurangkapeue, ulama hana beutôi lé uroe nyoe. Nyang na beutôi cok cit tok ureueng nyang peugah nyang laén. Hai mi, bèk meunan mi beuh. Yakin ku bèk raho nyoe hana. Yakin. Ilôn husnul yakin, husnudzan. Kok trép ka lôn tamong-tamong lam gampông Paya Rabo nyoe. Hana nyang model meunan nyoe buet droe, tapi bak gob mak. Bak gob na, maka ureueng tawanti-wanti mak. Bak gampông tanyoe bèk na model-model ata nyan. Gura that-that ngon ata nyan mi. Kemudian uroe nyoe mak jaga generasi nyoe keunoe tajok bak beuet aneuk. Nyang na rumoh di sekitar nyoe intat aneuk lam dayah mangat ituri Allah. Mangat ituri ureueng syik. Mangat ituri gurèe. Mangat ituri Rasulullah. Nyoe beuna aneuk miet nyoe. Ileumèe peungeutahuan agama. Uroe nyoe hai mak kan ka model lom uroe nyoe. Jameun teungku kan.